Ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisá BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente, televidente, feliz djasabra. Bon bini na bo programa di tur djasabra mainta, Beku. Pa nos hendenan den Zuid ei, kòrda awe ta e dia, si bo sa lanta kaba mi ta spera ku esnan ku ta riba kama ainda tin hende ta riba kama mi nan ta skucha nan ta laga nos sa mas den dia kon a bai. Anto pa nos hendenan fo'i tera Ku ta leu fo'i nos frontera un bon dia kisas ya hopi di bo sa kome kaba bon apetit bon probecho pero prome ku nos sigui bai nos tin ku yama un bon dia tambe na nos doño di radio pasobra awe huntu ku nos Feliciano mes. Moro! Boris no ta ei. Nos nos ta content. Boris ta un tiki malo. Un tiki malo. Si, pero, no hopi malo, pero un tiki malo. Danki Dios cu laga nos spera cu ta recupera pronto, pero nos ta contento cu ta ei pasobra ta hopi tempo nos ta topa den e studio aki. Si, pero si mi ta ta ei awe ya, lo ta tin problema. Si, nos niun sa como primi niun conopi einan. No, no. Si. Tin siña. Si, nos tin nos colega akinan di alguna manera tur dje sabor mainda Chon, Teodora, Chon, mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia nos invitadonan. Feli tambe bon bini, mi ta kere awe. Si yama mi bon bini no. Pasobra ta asina i ta tur djasabra, djasabra awe trobe lo bira un djasabra hopi interesante. Mirando e tópiko ku nos a bai papia di dje, anto manera tur djasaba mainta mi ta lanta mi ta wak shelu, wak ku tin tiki awa seru, pero mi ta mira na rant riba mi stupi manera awa spat den anochi, pasobra ta lodo ta kai fe dak. Hopi tera nos tin awor aki, Felix. Hopi tera, hopi tera mes. Ke men di sigui mi ta manda un saludo tambe na nos hendenan rond Boneiru, spesipal. Principalmente Claudette den e bario caminda nos Curason di Boneiru ta bati Antriol e bario mas grandi di Boneiru. Ablief? Tera Cora pero pero na Antriol e Curason di Boneiru ta bati. Asina e ta cu awe lo bira un djasao hopi interesante. Mi ta spera tambe cu lo tin hopi reaccion di nos oyentenan tambe tocante e topico cu nos a bay trece dilanti awe. Danki John. Da nos bay pa nos invitado. Nos tin tres persona cu nos como invitado awe mainta. Nos a bay cuminsa cu Laurian. Anto despues nos a sigui cu e dos persona. Lorian, mor bon dia, bon bini. Danki pa abandona bo cama mainta tempran asina aki pa bo ta aki hunto cu nos den studio. Bon dia, bon dia. Danki meneer Ubaldo, danki meneer Chong y bon dia na meneer Feliciano tambe cu a lanta trempan emergencia bin. Bo a bis'é bunita. Beterschap na Boris, nos brother. Bon dia oyentenan, mi nomber ta Laurian Amberland. Mi ta direktor di Fundashon Bonaire Archaeological Institute, BONAI. Nos a wòrdu fundá 21 aña pasá dor di un arkeolog di Antias, Jay Haviser. Antombra mi tabata bestuurslid di BONAI pa dos aña, tabata komo presidente, anto awor aki mi a bira direktor. Aña pasá augustus un arkeolog ku yama Daudi Zentje ku tambe ta awe presente a aserká mi bisa ku si Laurian tin supsidi pa un proyekto pa Boneiru. Anto despues ora el a puntra pa Maika tambe join huntu ku nos di Leiden Universiteit. Anto el a bisa nos mester hasi algu na Boneiru. Anto e kos mas remarkante ta Daudi tambe ta tei ora nan ta eskavando na SGB, Amboana. Anto mira ora. E ta mester a stimulá mas interakshon ku komunidat. E parti mas bunita di Amboana ta ku ta hende lokal tabata keda bisa ku ta tin un tribu einanan. Anto mira, danki na e kuentanan ku a keda wòrdu kontá, Un dia promé ku SGB a bai desaroyá, a hasi trabou arkeológiko pa wak kiko tin. Nos a haña 14 sobrá di kurpa, urns, kralchi, amuletanan, hopi kos. Ban bisa pa Boneiru ku nan a kere, oh, anto ta meimei di siudat tambe. Ora i awor aki desaroyonan ta siguiendo, Boneiru ta desaroyando na un spit hopi haltu. Ku nos bisa kuantu mas lugá manera Ambuana òf SGB tin na Boneiru ku no ta dokumentá, registrá te pa nos hasi trabou arkeológiko riba dje, anto pa traha rapòrt ora i manda den pa gobièrnu di Boneiru pa nan por wak ora nan duna bouwvergunningen en dergelijke nan, nan sa oh einan si. Hopi bon. Anto huntu ku Lorian ken nos tin banda di Lorian aki? Banda di mi tin Maaike de Waal. Mi tin Bonai. Oh, como E por, e por, e por mencion'é? Menciona otro si. Si. Ya nos a tende su stem, no? Ja. Ja, gaat u maar. Jezelf introduceren. Ik ben Maaike de Waal en ik ben archeoloog aan de Universiteit Leiden. Ik ben docent en onderzoeker daar. En ik werk al heel lang in de Caribische archeologie. Met name de prekoloniale periode. Pre-Europees. Ja. Danki, Maaike. Nos ta pasa pa señor Seintje. Ja, danki. Ja, mi nomber ta Rudy Seintje. Mi ta traha komo un arkeólogo tambe. Mi ta spesialisá den e arkeologia di Karibe, espesialmente di Aruba, Bonaire, Curaçao, Sint Maarten, Sint Eustatius i Saba. I mi ta un community organizer tambe. Mi ta organisá pa e komunidat di e islanan. Anto pa kuantu tempu kaba esei? Mi ta kere 11 aña. 11 aña. Si. Anto Maaike tambe tin tantu aña den e funshon, den e trabou? Mas aña, si. Hoeveel jaar ben je al? Ik werk in, sinds 1993. De, nou ja, eerst als student en daarna en, met onderzoek. En, maar eigenlijk ook, ja. Maar u bent voor verschillende keren al op de, laten we zeggen, aan de Antillen van vroeger. Of hoe Nee. Lang geleden bent u daar hier? Ik ben op Bonaire en Curaçao en Aruba ben ik nog nooit geweest. Dus deze is voor mij de eerste keer op Bonaire. Maar ik heb wel veel op andere eilanden gewerkt. Dus op Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, Sint Lucia, Guadeloupe, Barbados. Dus dat, ja, ik ben wel bekend met het materiaal en met de ontwikkelingen. Maar, ja. En in Europa zelf, bent u dan ergens ook uw werk in gaan doen? Of? Ja. Ik werk aan de Universiteit Leiden en daar leiden we ook, ja, onze 120 eerstejaars elk jaar op voor een carrière in meestal of vaak in de Nederlandse archeologie. Dus daar hebben we een hele grote field school voor alle eerstejaars in Nederland. Ja. Dus dat doen we ook. Si, Lorian, tokante di e proyekto. Kiko por konta nos? 2 aña pasá, yanüari, no, aña pasá yanüari, nos a hasi promé archaeological bus tour. Nos a bai ku dos biaha, nos a bai, anto tabata chikitu, so tabata un pilot. Nos a kuminsá kore rònt huntu ku JF pa splika na diferente lugánan ku a haña kos, pa duna e historia arkeológiko. Kuantu hende? Un grupo di bus tour? 20. 20 hende. Si, nos a bai den un bus, asina tur mes ku paintbrush. Nos a bai. Anto tabata 4 aña, 4 ora largu. Rònt Boneiru. No, nos a kies pa Ambuana, Tanki Maraca, Onima, Fontein. E tempu ei tabata trahando e rapport riba Fontein, dus nos a por a 30 e tempu ei. Ku toestemming di gobièrnu. Anto bram, un hende a puntra, nos tabata na Onima tambe, Onima tambe. A puntra nos henter tereno di Onima ku ta protehá. Anto, segun mi nan a traha e pista kaba di drag, ma mi no ta kòrda sigur. Anto bram, e ora e pregunta nos a keda wak otro, nos no sa. Pa lei nos no sa. Anto bram, kiko lo pasa si nan e idea pa e pista di drag e sigui bai te na e pintamentunan di indjan? Kon nos a bai promové Boneiru, it's in our nature. Pero e pone un típikonan ku den naturalesa banda di e pinturanan di e nan indígena. Dus ora e proyekto a keda bin dilanti ku kiko nos kiko e pueblo ke pa nos registrá. Dan te ainda mi ta papiando ku nan mas grandi, tin nan ta entusiasmá, tin nan ta bisa, nan no ta tende tòg. Nan no ta tende di nos tòg. Ta te ora e ta muchu lat. E turistanan ku tin kasi 30 aña ta bin Boneiru dive a kuminsá bisa nan nan tin interes mas den Boneiru. Hendenan ki ta invertí den kas, den hopi kos, e turistanan di e kruseronan. Bisa na Boneiru no te kos mas. Anto mira kon ku e ora e proyekto a bin, kon nos por desaroyá Boneiru riba un forma ku e pueblo tin su opinion pa duna, pero ku nos ta desaroyá Boneiru, komo mi bisa, consciously, konsientemente. Anto mira teniendo kuenta ku no mester eksploitá nos naturalesa òf bendé pa trae miyonesnan ku hinda ku ta wòrdu trahá tur aña na Boneiru. Dus e ta stimulá e shift pasobra ora nos ta trahando e proyekto nos ta wòrdu entrevistá dor di e esun ku ta duna e supsidio. Anto mira nan a puntra mi boso ta kere boso ta bay krea enemigo ku e proyekto aki? Mi bisa no pasobra ta bo ta introdusí un niuwe business plan. Bonai no ta naïef pa bin para pensa ku oh nos ta e antes e hippienan ku ta kore stop konstrukshon stop tur kos naturalesa mester wòrdu protehá. No, bo mester introdusí tambe kon esei si ta sigui drai. Esaki ta e negoshi. Esei ta e problema na Boneiru. Ku nos a drai riba un business plan ku a bira ouderwets. E ta basá riba eksploitashon di naturalesa i hende. Pero awor aki si nos transform'é, enton nos sigui bai den inovashon, kon bo ta protehá e naturalesa anto ainda traha bo miyones, un un por ehèmpel ta un festival. Ta miyones bo a gana. Esei tin un bon kombinashon. Sí, bo ta protehá e naturalesa, tur e avionnan ku ta bin Boneiru ta yin, hotelnan ta yin, komershantenan tur ta gana nan sèn, anto e ta bai. E no ta pone e peso di tin hende bibá na Boneiru, nos landfill ta na kandela, nos no por pag'é. Nos no por tuma mas hende sigui desaroyá e manera aki. Dus semper, semper, sigur ami komo direktor ta mira ku ora bo ke stòp algu bo mester tin un oplossing p'e sigui trae. Sí, bo tin alternativa. Anto e ora ei nunka bo no ta krea enemigo, pasobra bo no ta stroba nan. Bo ta amplifiká nan kennis. Sí, sí. Sí. Gerenciano bai den den kue. Den mi kue bo bai kue un microfoon aki. Danki Dios, danki Dios nos tin e doño mes. E sa nos kon anda warda. E sa nos kon anda warda. Bon pa Daudi. Gerenciano bai den baul awe men ta bin bek. Tres un artefacto konosí. Sí. Pero Daudi mi ta tin un pregunta pa nos por sigui. E trabou di un arkeoloog, ki ki asina nos ta komprende ku ta koba bo e tera saka kos a topa ku kos. Ora ku haña e artefakto kiko ta hasi kuné? Bo tin mag di kaminda ta bira un poko farfelu pa e papiamentu sigui na hulandes, no ta problema. No ta problema. Mi ta bai puru papiamentu i ora mi no ta explain tur kos mi ta bai hulandes. Pero ya despues nos ta goba den tera nos ta investiga tur markanan nos a haña den e tera. Por ehempel den Ambuana nos ta haña diferente marka di E palu di e kas. En den e kas tabata diferente begravingen tambe. I serka e begravingen tabata un tabata graf grafgiften. Por ehempel amulet, kraaltje, urna, ja diferente kos. I nos ta investigá e materialnan nos a haña. I nos ta skibi un raport. En den e raport nos ta kompará diferente sitesnan na Boneiru, por ehèmpel. I ja, nos ta duna e report na e opdrachtgever. Sí. Dus nos ta investigá tur materialnan. Skelpi, nos a haña koral, werktuigen di vuursteen, por ehèmpel. Ja. Nos a investigá tur kos. Pero bo ta haña skelet tambe? Ja, skelet tambe, si, si. Ja, ja. Hende ta siña diferente spesialismo. Por ehempel, bo tin un spesialist di serámika, skeletnan, i nan ta investigá tur skeletnan. Por ehempel, e djente, nos por haña DNA-onderzoek. Nos ta investigá kuantu aña e skelet e hende tabatin. Esei por? Ja, si. Nos ta, ja. E tabata un señora, si un señor. Nos nos ta haña mas informashon den e skeletnan tambe, si. Esei ta sosodé ora ku ku bosnan haña e E artefacto, laga nos bisa e skeleta, ora cu añe. Kico ta e proceso ta pasa ora prome cu bo yega asina leu? Ke men di, bo sa mes na e momento e ta constata algo, despues ta sigui cu mas investigacion, por ta na Boneiru mes of den exterior? Ja, si, nos ta overleg cu cu otro hende, cu e comunidad tambe. Si nos Ke investigón di wesunan, por ehempel. Esei ta hopi importante. Bo no por kue un wesu, por ehempel, i ta bai Hulanda of ta bai un otro kos. Nos mester papia ku ku komunidat i kiko nan ke investigá, por ehempel. Bo ke investigá, por ehempel, unda bo antepasado a biba? Bo nan a bai, por ehempel, of e biba na Venezuela u si un otro isla? Si, nos tin diferente pregunta nos ke sa ora nos ta ekskavá, eigenlijk. I e komunidat ta hopi importante tambe pa duna kiko nan ke investigá tambe. E ta interesante. Awor, Pastor Lau, nos bai den e kobamentu den tera. Ora bo haña un bo por bo por haña sa ta di ki rasa e ta, ta indian, ta spañó, ta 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 afrikano aki, bo por bo por saka for esaki? Sí, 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 sí. Ya no tin bia, pero Nos ta wak tambe kiko otro artefaktonan ta den e graf. Por ehempel, ora bo ta haña un graf di hende indigena, por ehempel, bo ta haña especialmente artefaktonan di cerámica, por ehempel, e ta hopi den dje. En bo por sa ya kiko nan Ja, waar ze vandaan komen, unda nan ta biba. Sí. I, por ehempel, nos por haña isotopenonderzoek tambe. E ta un investigashon ku bo sa kiko nan nan a biba. Por ehempel, nan a biba na Europa. Ora bo ta hasi isotopenonderzoek, bo por sa kiko nan a biba. Sí. Anto boso mes bo hasi isotopenonderzoek, no tin mester mand'é niun laboratorio nunca minda? Sí, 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 bo mester usa un laboratorio, sí, sí, sí. E ta un onderzoek special, sí. Interesante. Pero na prome bista ora abo yega mi ta bo ta tira un bista bo ta bisa hey a base di bo experiencia bo bisa ah e shon aki ta bini di Portugal esnan ta famia di nos amigo Feliciano por ehempel algo asina pero despues mas profundo ta mas aleu den laboratorio nan lo tin cu constata. Ja si si si. En wat doet u wat doet u als archeoloog? Ook het ongeveer dezelfde manier constateren van bepaalde situatie enzovoort? Ja, dat klopt. Eigenlijk doen we als archeoloog bijna overal ter wereld hetzelfde. We willen allemaal weten wat mensen in het verleden hebben gedaan. En we zoeken naar de materiële resten daarvan. Dus dat kunnen resten van de huizen zijn, zoals Daoudi zei. De, de huispalen, maar ook de gebruiksvoorwerpen die bewaard kunnen blijven. Net zoals steen en aardewerk. En dat, ja, en de, de manier waarop je dat onderzoekt, die verschilt een beetje per regio. Ja? Maar de manier waarop we eigenlijk dat ook het onderzoek in, op Amwana is gedaan, dat was ook door een Nederlands team uitgevoerd. En dat is het eigenlijk precies zoals wij in Nederland ook archeologische opgravingen doen. Dus best wel grote putten en dan laagje voor laagje naar beneden, heel voorzichtig alles documenteren. Zo. Ja. En hoe veilig is het voor je eigen gezondheid? Ja. Dat ligt aan wat voor vindplaats je staat. En meestal is het heel veilig volgens mij. Ja? Waar je hier eigenlijk het meeste mee op moet letten is de warmte en de zon. Omdat je natuurlijk de hele dag buiten staat en het is wel zwaar werk. Zeker op Amwana, dat is een beetje kleiig volgens mij. Hè? Ja. Dus daar moet je flink hakken. Dat is zwaar. Dus je moet gewoon Ik goed, hou wel wat aan. ja, je moet wel goed voor jezelf zorgen. Zo. Maar het is niet gevaarlijk in de zin dat het materiaal bijvoorbeeld waar we mee werken, dat valt enorm mee. Want dat is Dat is eigenlijk... hetzelfde als in de tuin werken. Dat is ook niet gevaarlijk. Nee, maar je gaat niet zo in de wilde weg hakken en graven en zo, toch? Nee, er wordt meestal al een onderzoek van tevoren gedaan. Want het kost ook heel veel tijd om overal maar gewoon te gaan graven. Dus we gaan eerst kijken waar we denken dat er misschien wel archeologische resten zouden kunnen zijn. En soms gaan we ook gewoon ter plekke kijken. Je kunt dat op het oppervlak vaak al zien. Kun je daar al stukjes aardewerk, stukjes steen zien liggen bijvoorbeeld. Dan weet je al van hier zit iets. En dan kun je eerst eens met hele kleine putjes gaan kijken van klopt dat? Zit er echt een, is dit echt een archeologische vindplaats? En dan kun je in overleg met de overheid, want daar moet je natuurlijk wel toestemming voor vragen als je wil opgraven. Dan kun je dat grootschalig opgraven. Ja. Maar dat proberen we alleen te doen als archeologie eigenlijk bedreigd wordt. Als er bijvoorbeeld bouwprojecten gepland staan of zo. Omdat zodra wij gaan graven, daarna is het stuk en weg. Dat is met archeologie wel lastig. En daarom moet het ook zo goed gedocumenteerd worden. De stukken waar voorlopig geen werkzaamheden gepland zijn, daar komen we eigenlijk liever niet aan. Het ligt in de bodem, ligt het eigenlijk het beste beschermd. Ja. Lorian, di kon mi a hasi e pregunta di tokante seguridat di salú di e hende mes di e arkeólogonan mes pa motibu ya bo sa ken dera ken ku ki malesa tin den e área ei. Ah, asina. Dus meneer zei van, hij vraagt over veiligheid, want hij weet niet van waarom bepaalde mensen op bepaalde plekken werden begraven met bepaalde ziektes. Dus kan dat nog, dat iemand overleden is met een ziekte, dat jullie besmetten mee kunnen raken? Ja, in heel, heel incidentele gevallen zou dat kunnen, inderdaad. Maar dat zijn echt bepaalde type ziekten. En hier is de conservering eigenlijk niet geschikt voor, omdat het zo droog is. Het skeletmateriaal is sowieso heel slecht bewaard. Dat is helemaal uitgedroogd. Dat is best wel in stukjes uiteengevallen. Maar in andere landen kan dat een probleem zijn soms. Hè. Ja. En soms zijn mensen ook te goed bewaard, zeg maar. En dan kan dat wel. Dan moet je echt voorzorgsmaatregelen nemen. Maar dat hebben wij hier in het Caribisch gebied eigenlijk nooit. Nee, de droogte helpt ons daarbij, ja. Nee, dat is een goede vraag. Ja, dat kan, had ik niet goed begrepen net, dat dat de vraag was. Sorry. Maar met tin bia nos sa kiko ziektes nan tabata. Ah, oké. Over ziektes die gente, por ehèmpel, Ah, ja. Nan ta een kromme rug. Gewoon, nos ta diferente ja, patologieën nos por investigá. Gewoon ora nos haña un skelet. Oké. Kisas, berdat, ta asina ku por ta e investigashon patológiko asina? Ami no. No, pero e investigashon patológiko asina por ta por saka afó di kiko e persona a fayesé tambe. Si. No, no tur Ke kos, tempu, no pero sí. tin bia, no sa. Por sosodé ku asina. Sí. Pero oyentenan skuchando kiko ta un patólogo. Aha, sí, un patólogo. Splika kiko ta un Palabra patólogo. grandi. Nee, pathologieën, daar ziektes eigenlijk. Gewoon, Malesa. Ja, malesa, sí. I, ja, ora hende a muri. Ja, dat diferente kos por kunnen Motibu. gebeuren, por pasa, sí. Pero ora nos ta investigá e skeletnan, nos tin bia sa kiko malesa nan a muri. Mas o menos. Sí. Sí, bon, i ku buraku den kabes, bisa Ja, di mata. Sí. Ja. Asina, no? Ainda mi ta Maika ta hopi humilde. Sin da kuenta ku tur aña bij Barbados ku mucha nanki. No? Ik zeg tegen hen van, ik vind jou heel erg een, hoe zeg je humilde naar Engels of Holandes? Humble. Zacht is. Kon? Zacht. Zacht por een manier, hoe, I'm trying to say humilde is something we say of Bonaireans. That you're Humble, humble. humble, wat is het dan? Because you, want nu zeg je niet eens dat je naar Barbados gaat of dat je daar hebt gewoond. Dus ik dacht van, oh, ik neem haar om cabrito te eten. Ze, Ik ken e kabritu al van Barbados hoor. Anto e tipo e kos ei ku manera ku anto mi a bisa oh bo bai tur aña Barbados bo por bia mi Boneiru tambe un bia mi yuda RNO ku tur e studiantenan lo ta great bo sa kon tipo e kosnan asina. Dat was net een vraag van mij. Tin un oyente? Dus waar ergens heb u dan uw werk gedaan? Dus dispensa rato snel. Tin un oyente, oyente bon dia. Bon dia, felis djasabra. Aha, moro, konta. Felis tur hende den studio. Bon Mi dia. tin mi tin un un pregunta pa nan ideanan ku kiko ta ki ora ta mas fásil pa nan ora ku nan bai koba den tera pa haña e eskelet sea ora ku e ta den un ka òf kualke un paña lora òf nan ta hañ'el òf e ta den kon nan a aderi nan no a lora lor'é di nada. Pasobra segun mi ku nan no lora no bot'é di nada e wesunan ta gana tòg. Si e ta den ka e wesunan ta keda mas tantu di e libro òf di den kualke paña lorá. Pasobra mi a kòrda dia ku nan a bai koba den korá di den kunduku di mi tio pariba ya ta tin nan haña nan gewoon nan no ta lorá di nada. No? Un bia mas. E ta e ta e ta kla pa nos komprendé? Alblief? Sí, repetí. E ta e ta e ta duidelijk? E ta e ta duidelijk pa mi sí. Sí, pa komprendé. Oké, bon bon. E pregunta, ora ku nan tera hende si ta den un urn òf si ta den un kaha òf si ta lorá den un paña òf si ta gewoon nan koba dera un hende, kua ta e situashon mihó? Paso si e ta den un kos ku ta protehá e kurpa Le ta mihó pa boso trabou. Òf si ta gewoon den un paña nan lor'é hinke beter einan, ke wesunan ta gana kaba na nada. Ja, si, si. Ja, e ta diferente manera ku e hende indigena, por ehempel, a ja, ja, begraven. So, por ehempel, den e urna, dat ta ta un gewoon normaal. Bijvoorbeeld ik gaba un gat. Sí. I i bo por tin un urn i bo por ta pone e skeletnan paden i patras. Bo ta hasi un otro urn Ariba ta ta un ehempel tambe. Ma ta diferente metoda ja nan a ta usa. Ja, nan ta usa. Soms zijn mensen ook in, denken wij, in hangmatten gewikkeld geweest. Want je kan zien dat mensen zo helemaal in elkaar, ge, ja, een beetje in elkaar gebogen begraven zijn. En waarschijnlijk dan met een hangmat eromheen gewikkeld. Maar die hangmat vinden wij natuurlijk niet meer terug. Maar je kunt zien dat er heel veel zorg aan de mensen besteed is. Dus het zijn hele zorgvuldige begravingen altijd. Het is wel heel mooi om te zien eigenlijk. Ja. Pero nos a haña, nos no a haña e paña mas. Ja, klaar. Ja, klaar. Den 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 tera. Awor ta ta resulta ku si un hende ta tin un por ehempel djente oro Of vroeger dat tin ku drecha djente nan. Mi ta duda. Mi ta duda ku tempu ei ta tin. Di gouden tanden. Dat tin. Nos no sa no ta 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 e archeoloognan por wak si nan haña un un hende ku djente oro di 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 kuantu aña pasa. Ja, mi ta kere ik. Pero bo ta haña e djentenan si ta keda bon? Hende su djente. Ora bo bai bo sa. Ja, tin bia. Tin bia? E tabata bon, pero a ta depende kiko nan a kome, por ehempel. E productonan nan a kome tabata marinevoedsel. Karko ku kore. Karko, si. Si. I pero cassava tin mais mishi. I pero ja e ta tambe ta kome suker. So ja no ta bon pa e djente tambe pero ja nan ora nan nos ta investigá nos ta investigá tambe kiko nan a kome pero Nos no a haña djente di oro, loke den e hende indigena, pero bo por haña oro mi ta kere un tiki mas laat den e. Djente. Si. Tin oyente? Pero storianan nos ta konosé den Venezuela, den Colombia, den Zuid-Amerika nan tin oro, por ehempel. Si. Despensa. Oyente, bo ta den aire. Bon dia. Obaldo Chong, Si. na bo bishitantenan un bon dia. Bon dia. Bon dia. Lokual mi ke sa no, ku un bon e lokual ku nan ta hasi ta un masha masha bon trabou, pasobra nos ta bai haña sa kiko a pasa antepasadonan ei. Pero pa deskubrí e kadavernan ei ta kon esei ta bai, pasobra ántes nan tabata dera hendenan unda ku ta. Kon nan ta yega na e kadavernan ei pa nan por bai hasi e saminashon ei? Mi ke tene un kontesta di esei. Masha danki. Sí, danki. E ta difícil, no? Pasobra. Mas tantu pasei nos ke e historianan di hende grandinan ku nan a tende. Ta danki na e historianan ku a sigui karga nos a nos ta por a bai koba nan buana. No nos ta tin aanleiding anto nos a haña tur e kosnan. Pasobra awor aki nos a struggle hopi ku e parti di sklabitut pa ainda nos no haña kurpanan di supos hendenan ku tabata esklabisá. Anto ainda tur e argeolognan ta bin ku diferente. Teoria di kon. Por ehempel, nan ta tira nan na laman òf nan ta tira nan kaminda e shon ta ke. Tur esei tambe nos ta bezig ta investigá pa haña. Pero e un bron òf un un bron di informashon, un fuente importante ta e historianan den e lokalnan mes. Awor ta ki ora bo ta haña chèns pa kòmbersá ku hende lokalnan? Nos awor aki nos bin pa nan bin e workshop. Awor aki e cuatro workshopnan no ta suficiente. Nos ta ke bishita hende grandinan, nos ta ke bay tambe e gruponan di sesenta plus, pero esey ta e cos cu awor aki ta un cuatro siman nos haci workshopnan, pero e ta sigui bay tambe despues. Nos ta bay, anto ami semper ta bisa bay seca nan ta mas miho cu nan bin seca abo. Dus awor aki nos ta haciendo e cuatro workshopnan, esun awe tardi tin un di voorouderonderzoek, di palu di famia na Biblioteka Públiko pa mitar di dos, anto dos or nos ta kuminsá, kuende e pueblo ta invitá p'esei. Anto otro siman dieskuater di yüni nos ta na Magazina di Rei, kaminda tambe henter pueblo ta invitá pa bin konta einan tin algu. Einan semper m'a tende tin algu pa wak ku nos. Anto ori otro aña e plan ta pa hasi den yüni veldinspecties, ku no ta e kopamentu grandi ku a wòrdu hasi na Amboana, pero mas petnan di un pa un meter. Ta wak wòrdu kobá pa wak oke oh nos hañando kosnan tin mas aanleiding pa hasi mas onderzoek. Tony ta bai papia algo hoor ei. Ta bai bisa algo no? Ja si si ja nos ta nos ta bai. Tin oyente? Ja nos ta bai documentá tur e storianan di e pueblo tambe. Pa documentá pa di futuro. I ya nos ta kere ta hopi importante pasa tambe pa mas over di periodo di esclavitud. I p'esei nos ta hasi voorouderonderzoek pa sa mas over di periodo esei tambe. Si tin un oyente, oyente bon dia. Bo ta den aire. Obaldo Chong, na bo invitadonan despensa, mi a lubida di hasi un pregunta. Hasié nuevo. Kiko Ta locual cu ta keda pa semper di e hende despues di su morto. Pasobra ami a yega te na e carpachi. Mi a mira e carpachi, pero carni si a desolve, paña tambe ta desolve, pero e wesunan si mi a mira. Mi ke sa si nan ta keda pa eternidad. Sí of no? Masha danki. Bo ta comprende? Ja, un tiki. Of de botten, de benen van, van zo'n overledene. Of het voor altijd blijven bestaan? No tur tempu. No. No, no, no. Ja, no nos haña, por ehempel, di hende tres, tres mil aña. 3000 aña? Aña pasá, sigur. Pero ja, nos nan no ta keda den tera ja tur tempu eigenlijk. I ja, hende ta destruí. E wesu tambe. Ja, p'esei nos ke protegá e herensia mas, pero ja, tambe e wesu a bai. Sí. E wesu ta keda ora ku haña konstatá ku ta 3000 aña ta. Anto e ora ei lo ta protegé e ora ei, ta kohe pone den un na un sitio kaminda e por sigui keda pa hende por mira. Si no? Mi ta mi ta suponé ta sosodé. Oké. Tin un oyente no? Mi kontestá djis un kos lia di kiko Hobby Biro ta bisa ku a tin biaha ta e wòrsa ke wesunan ta hasi trabou arkeológiko i laboratorio riba dje, despues nan ta keda drumí den archivonan. Anto mira dje officer ta bisa e koe kin ta moral pa laga un hende 40 aña den un archief. Pa hasi onderzoek baña tur informacion dere persona ki mane debe ser. Si no e wesonan ki no ta haña su trankilidad, e no ta normal. Dus nos a hasi esei na Boneiru ku e pastor na Rincon, e ta derá den e misa di Rincon. Anto mira nos ta bringando awor aki pa e wesonan ku nos haña na Amboana tambe. Pero mester haña un sitio pa hasié. Tin un oyente, no? Oyente, bon dia. Aha, ta mi kachi bai gawa. Si. Kachi bai gawa. Kachi. Mi ta tin un mas pregunta. Kuantu hende nan a haña den e kunduku di famia Clarina pariba ya? Kuan kuantu di e indianonan a haña? Si, pasobra te ainda den e ultimo tempu neta tin indiano ta kaka den den dia mes bo ta wak ta kana. E kunduku tin ki beyaku no. Bon bo. Unda e ta indicando awor aki? Caminda ta kunuku di Suela, caminda Angelo Clarenda tin su fabrica di di blokki ku kos ta pariba na caminda bay Lac. Ah si, Valentin. No? No. Bo sa bo sa unda. Oh caminda bay Lac ta un otro. Lac. Oh no, mi a pensa esun di bay cosa Lagun. No. Si Lac. Por ta splica nos mas caminda di Lac. Mas mi ama cu e mapa. Mi tin un mapa di Boneiru tambe. Mi bay cu e bay bin bek. Si. Ya, e ta un tiki dificil pa mi splica precies. Awe nos ta invita e oyente pa bin djasabra 14 di juni na Magazina di Rey pa bin conta locual. Anto nos ta ora di puntra cu Bos di Boneiru pa comparti e poster pa tin mas informacion. Cuanto nos ta cuminsa na Magazina di Rey? Mitar di dos. Mitar di dos. Segun mi Magazina di Rey ta mas laat ora ta calor mitar di dos. Des ora nos a puntra cu Bos di Boneiru pa comparti e flyer tambe pa e oyentenan sa ta bin conta. Pasobra ora si nos tin e mapa di Boneiru pa indica. Sí, mi ta kere oyente ki lo ta bon pa bin konta varios kos. Parse ke ta e sa hopi kos. Awor nunka un no pensa pa hasi manera. Keda no keda liña bo. No si. No si hende? Oyente ta einan? Si puntra numa señor. E kunuku na bunda su nòm buska desde dje ta Potrian e yama. Si. Bo? E su nomber, danki Paul. Danki. Si. Pero mi mi por splika mas despues na unda presis e sitio ta. E pregunta ku mami ta bai hasi pasobra nos ta distingui e bahia di Lac den Kai huntu ku den Sorbon. Kaminda tin e windsurf en den kaminda ku tin e kas ki karkó na e. Si, nos a. Ah, si einan. Dje a e kurpa. Si? Si, dje a e kurpa einan nan dera. Si, pero awo e kaska e karkó e tin manera pa haña sa ta fe ki tempu kuminsá pone e promé kaska ei bou nan? Haña sa e promé tempu ku a kuminsá pone kaskanan mi ta kere pero nan por sa kon bieu e karkónan ta si. Si? Esei si. La Kai ta un lugá hopi hopi importante. Sí, no? Pero e ta protehá kaba. Hectares, masha hopi hectares ta protehá pa leynan internashonal kaba. Despues e inanan ainda ta basta safe tambe. Pa por por hasi mas trabou arkeológiko si. Ah, te esei mi ke men. Ja, na Lac ta ta un, ja, un importante lugá tambe. Paso e promé habitantenan na Boneiru ta biba na Lac un tempu tambe. Oké. Oh, mi ta pensá mi ta puntra pensá ta ken come tanto carcó asina aki. Eh, Feliciano. Ta Comedor ta tin sigur. Comedor ta tin. Hopi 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 hende come carcó anto. Nos no sa ta ken No, ku mi ta bisa asina pasobra ta tin un. Kere a sigui tambe, no? El a sigui. E tradishon a sigui. Mi ta kere djes, no, pasobra diesinku aña pasá Fundashon Bonai a traha huntu ku Leiden Universiteit. Ta tin studiantenan ku a bin, anto nos a trahando ku Stinapa e tempu ei. Nos a bai hasi onderzoek na Slagbaai. Anto mi ta kòrda mi ta kanando rònt banda di e saliña, kana, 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 anto mi a mira nos a bai dip den e saliña, anto nos a wak un mapa ku un par di. Kokolishi? Koko, no kokolishi, esnan mas grandi ku kokolishi. Soldachi por ta? Anto ta tin un buraku presis di pish den dje. Anto mi ruman tambe ta kue nan. Anto mi a bisa, hey, un hende ta komiendo akinan. No, nos a kue nan bai kuné den wega. Despues mi a kuminsá tira sobrá den awa, manda mucha ku mesa. Anto mira mas investigá, anto e ku e investigashon a prueba ku ta tin hende prome mas trempan na slag bai ku na lak. Ok. Dus eseinan tambe ta artefaktonan importante. Sí. Sí, oyente. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Ta papia ku George Cultura. Hey George, bon dia. Mi ta kere ta kunuku di Salvador Clarenda. Exactamente. Ayuda nos a saka e resto. Sí, sí. Manera bo ta bisa. Ok, danki. Corda, keda pendiente pasobra bo tambe ta bay un invitacion pa bo bin aki banda nan. Ok, bon, bon. Danki meneer George pa a bel. Meneer George tambe ta un hende ku nos ta bay aserka. Sí, no? Pasobra awor aki nos tin tiki tempu. E ta pa ègt a kuminsá e ánimo, pero mi konosiendo mi hendenan, mi ta ke ègt duna nan e tempu pa papia. Sigur. Nan ke tuma kuater, sinku ora di sinta papia, konta lokual nan mester konta, laga nan konta. E workshopnan awor ta e komienso. Anto ora nos ta tene nan tiki chiki pasobra ora binti hende mes bin pa dokumentá binti hende den tres kuater ora e ta bai. Dus nos nos ta invitá tur hende pa bin konta anto despues nos ta invitá nan pa interview nan despues pa mas mas personal. Pero Universidat di Leiden a pone leynan reglanan hopi strikto pa protehá tur habitante ku konta nan verhaal. Tin formularionan pa firma ku bo ke ta anónimo òf kiko abo ke pa hasi ku bo informashon. Anto mra tambe despues di tempu bo bisa tòg nò. Anto e parti di e buki ta tur habitante ku a kontribuí ku e buki ta outor di e buki. Nan nòmber ta wòrdu menshoná ku e no ta bira un nada di niun di nos kompanianan e ta keda un produkto di Boneiru i su habitantenan. Ta netamente esei tambe ta un pregunta di mi ku lo a bin mas lat, pero ya ku a papia esaki lo a bira mas Sí, trempan. pasobra mi konosé nos hendenan ku nan ku e historia ta ku hendenan ta bini di afó, hunta tur e verhaalnan presioso ku e kos bai kuné, anto nunka lo wak patras tampoko. Anto mester duna e hende lokalnan e Konfiansa, ku semper por ehempel Fundashon Monai semper a duna nan e konfiansa, te konfiansa ei mester keda. So e ta presioso ku ora bo konta algu, bo ta bo verhaal ta wòrdu kuidá, anto mira tambe ta hasi e kos ku nos ta bai hasi kuné, yuda protehá e partinan di Boneiru tambe, un manera òf otro. Juist. Oké. Mi ta kere, mi ta kere eseinan ta importante pasobra hopi bia Mi mes a sa constata e situacion ei caminda un hende ta cuidadoso pa conta algo di su mes of di un cos cu el a tende. Anto den e pida ke mi ta kere un cos cu bo a tende pero por ta bo no ta tin asina tanto tino como mucha por ta pa bo verifica cierto cosnan pero E pide y por yuda un hende bin cay riba un otro un situacion Un hint. Si, un hint Sí. cu por yega mas aleu. Pero mi ta kere esey nos ta hende local no ta lubida cu oh tur hende ta experto. Con bo por bisa mi un hende cu a caba bibi Hulanda cu nunca a ribi Monero ta mas experto cu nos cu ta tin tur tempo. Nos ta lubida e parti ey. Sigur. Anto mira pa e hende localnan haya nan poder bek den nan mesun stem. Sí. Es nos a sinta muchu warda hendenan djafó konta nos di ken nos ta. Anto esei ta e problema ku nos identidat awor aki ta tur no ta manera mester ta. E bonair e boneriano ai no ta asina great. Pero dicen si bo sa e historia ku te mesun bonerianonan a proteha mundu di guera mundial dos bo lo kana ku un otro orguyo pa bo patrimonio. Claro. Van, van de functie, hoe lang vervult u deze functie al? De functie die ik nu heb nog niet zo heel lang, omdat het een nieuwe functie was op de Universiteit Leiden. Mm -hmm. Dus de, het werk wat ik nu doe, doe ik sinds 19, uh, of 19, 2021. Maar archeologie, hoe, hoe lang geleden heb je dat gestudeerd? En hoe, hoe lang doet u het werk al? Sinds 1997. Dat is een hele tijd. Ja. Nog steeds jong hoor, Maaike. Je bent jong. Ja, daar wou ik even horen. Dankjewel. Maar u, Maar deze functie, of om zo'n werk goed te kunnen vervullen, dan moet je toch een goede achtergrond hebben. Goede En goede conditie ook. Ja. Ja, nou ja, tijdens de studie heb ik vooral heel veel veldwerk gedaan. En gewoon heel veel archeologisch veldwerk. Dat hoeft niet per se. Je kunt ook een archeoloog worden die in een laboratorium werkt of veel literatuurstudie doet, bijvoorbeeld heel theoretisch werkt. Maar ik vind juist het veldwerk heel erg leuk, omdat ik het bijzonder vind om te zien hoe mensen vroeger het landschap hebben gebruikt. En dat kun je eigenlijk alleen maar begrijpen als je zelf ook in dat landschap staat. En we hadden het, denk ik, vroeger als studenten iets makkelijker dan onze studenten nu. Omdat zij heel snel door hun studie heen moeten. Wij hadden iets meer tijd. Dus wij konden vroeger gewoon 3, 4 maanden naar een Caribisch eiland gaan voor veldwerk. En verschillende jaren achter elkaar. En nu gaat dat vaak maar om een paar weken. Dus dat is moeilijker dan om die ervaring te krijgen. En voor mij was dat iets makkelijker toen. Dat, ja. Oh, Deudi. E trabou ei, di arkeólogo, estudio. Bo mayornan ta kontentu bo a studia arkeologia? So, ja, tin bia, bo pensa, ai, arkeologia, traha kos bieu, koba den tera. Si. Un tempu bo pensa studia otro kos? Ja, nee, dat. Nou, ora m'a kuminsá. Ora mi kuminsá mi studia arkeologia. Mi mayornan a bisa, oh, por ta bo mester hasi un otro trabou. Pero awor aki, nan a bisa, oh, el a logra. Bale la pena. Ok, si, e ta bai bon, bo ta hasi tur kos, bo ta biaha ku otro lugá, otro islanan, bo ta yuda otro hende ku haña fundo tambe, mi ta hasi diferente kos. I dan, ja, ta hopi trots. Awor aki, Nan ta orguyoso di bo. No. Si. Oh, bo, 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 bo bira riku? Awor aki mi no ta bira hopi riku. Pero, ja, si, mi ta biba, si, sigur. Oyente, bo tin aire. Bon dia. Osvaldo, mi ta ke hasi un pregunta aki, no? Awor, e ta poko difísil, si, pero mi ta ke skucha nan toch. Paso ta kos ku ta pasando riba mundu. Bida spiritual, e ta eksistí òf e no ta eksistí? Masha danki. De vraag, ah, ik comprende. Ja, spiritu den artefaktonan. Si, e bisu. Ja, por ta. Ja. Ja, ta posibel. Gewoon, ja, nos a haña diferente artefaktonan den Karibe, por ehèmpel. En nan a bisa den e artefaktonan ta spiritu, por ehèmpel. Asina? So, ta un, por ehèmpel, un e ta yama zemi or ja, spiritu den e artefaktonan. Ta posibel. In de ta pensa. Amuleto. Ja, si. Ja, amuleto tambe. Amuleto. Si. Ja, ta posibel. Ke, ke kos, talisman, ke kos. Ja. Maar zijn vraag was: geloven jullie in een spiritualiteit? Of bestaat het? Of het bestaat? Dat was de vraag. Dat is een moeilijke vraag. Moeilijke vraag, zeg. Dat graaf ik niet zo op. Nee. Voor mijzelf of voor de culturen die wij onderzoeken? Ja. Ja. Voor de culturen die wij onderzoeken, zeker. Dat is een, daar, weten we, daar hebben we ook geschreven bronnen over. Omdat toen Europeanen in de regio kwamen, zijn er ook beschrijvingen gemaakt over de mensen die hier toen al woonden. En dat waren vaak mensen met een religieuze achtergrond. En die waren eigenlijk juist heel erg geïnteresseerd in de denkbeelden en de geloven van de mensen die hier toen woonden. Dus daar zijn best wel uitgebreide beschrijvingen van. Daarom weten we ook bijvoorbeeld die voorwerpen die Daoudi net noemde, die de zemis, weten we dat die gebruikt zijn. En ook in wat voor ja, rituele en spirituele contexten die gebruikt zijn. Daar zijn gewoon beschrijvingen van. Ja. Si, tin un oyente. Oyente, bon dia. Si, bo ta papia ku George Cultura? Si, George. Ah, i pa mi bisa Ivy ku e ta asistí. Paso mi a traha ku asina hopi arkeológikonan di hopi parti mundu ku a bishitá Bonaire aki. Na nos a haña datosnan di diesocho ochenta i piku ku nan ta hasi investigashon na Boneiru. Nos no ta menshoná e áreanan paso mester sigui hasi investigashon. Pero den añanan sinkuenta i piku a saka basa eskeleta for den área nortwèst di Boneiru i esakinan a ser transportá pa Kòrsou. Di Kòrsou nos no sa na unda banda nan a bai. Pero nos mester sigui dibí di e yobidanan ku bin último despues di añanan sinkuenta, e erosi ku a bin despues por a hala hopi tera bai asta saka mas artefaktonan, asta por tin mas eskeletanan ku por a sali riba tera. Pero lo mi tene kontakto ku e organisashonnan aki paso ta nos komo boneriano mester hasi e trabou aki awor aki. Pa motibu e kosnan aki tin hopi balor pa nos paso aki nos a haña pruebanan sufisiente pa nos por sa ki bieu i kiko a sosodé riba e isla aki. Nos ta riku na historia, nos ta riku n'e tesoronan aki na Boneiru, en partikularmente riba e bida di indjan riba e isla aki ku masha tiki ta bin dilanti. I e t'esei ta e promé hende ku tabata biba riba e isla aki. P'esei nos tin ku hasi Hopi investigashonnan awoki ku den dor ku nos tin un teknologia sumamente moderno ku aparatonan sumamente bon ku por sonda hopi hundu boi tera ku nos por saka afó hopi kos den e sinkuenta aña ku ta bini aki. Danki. Danki George. Ta interesante. E ta interesante. E ta importante, si. Mi kier a puntra ku Tur locual cu ta constata y a haya ta ta bini manera un como mi por yama un tentoonstelling ki cu ta organisa algo asi de exposicion ke mi tin un puntra. Oficialmente nos tur dos pasobra Daudi a a puntra mi un aña pasa tambe si el a cuminsa cu Laurian un exposicion ta biniendo e ama boven het maaiveld. Antombra nos ke tin artefactonan di tur isla den dje pasobra nunca e archeologia di Caribe no ta wordo tuma hinca den e exposicionnan aki. Tur esei e boven het maaiveld ta papia di tur cos cu nan a haya den e lastu bintisinco aña den Hulanda i e Reino, pero e Caribisch gebied nunca no ta drenta, anto e biaha si nan ta ke hasi cambio. Dus ori hunto cu Museo Rijksmuseum voor Oudheden, RMO di Leiden, ori nan a hunto cu Archol tambe ta parti di dje. Anto mira ori dou di como e Caribisch erfgoed specialist, ori a trece e seis islanan hunto. 22 di aprel e tabata e dia ku e eksposishon lo wòrdu habrí. Ora i tur seis isla ta tin pa representá. Anto mi ta kòrda ku ora nos a papiando ku Ivo van Wijk, e tabata un di e projectmanagersnan di e proyekto, mi bisa La Reina bisa si e islanan no tin, ami no tin. Si nan tin, mi tambe tin. Anto mi ta kòrda. Yegando, djeseis m'a bula, m'a bai anto m'a bai ku e artefakto. Prome òf prome ku esei, nos a tin kombersashonnan huntu ku gobièrnu di Boneiru. Diputadonan Anjelica Cecilia i Nina den Heyer tabata entusiasá mesora, kla pa koperá. Ora i nos a transportá e artefaktonan, Arcol a manda su lista di e artefaktonan ku a wòrdu hañá na Amboana. A transportá, a regel tur e papelnan pa e dia mes. Of Daudi por conta mas sorry tambe con e experiencia. Ja, nee, ja. Y ja, ma a puntra con diferente islanan kico en ken storia nan ke conta eigenlijk. Y hunto e historianan nan nan ta busca artefactnan. Y ja, ta hopi interesante ja pasa. Gewoon mas over di e islanan tambe, den e pueblo di Hulanda tambe y e di diaspora cu ta biba na Hulanda. Ta hopi tambe pa sa tambe mas over di historia di su mes. So ta mi gedachte erachter di exhibition. Well, anto. Despues La Reina a bin riba bintidos di aprel ora el a habri. Anto mira nos a lazo nos a papiando manera nos un ribon ta ripara bo sa bo a hiba e artefactonan inocentemente despues nos a ripara cu e dia ey nan ta sa di nos caba prome cu nos e tentoonstelling ta tin nan ta screen bo bo yega La Reina zomaar e dia nos a sinta trempa anto nos tur seis isla nan ta a drumi malo e rasa hone tension por ta sinta mi ta lubida nunca mas con bo ta wak e security nan ta cana rond e cobao ta cera anto nos a sinta ta warda La Reina yega pa cuminsa mi nos ta di cara dilanti e ta drenta di patras ami ta agarra e silencio cu a reina ora e La Reina drenta mi e tabata el a yega un cas masha apart mes mi ta lubida pero awor aki nos artefactonan di Boneiru shete di nan ta den e exposicion te cu shete di september na Rijksmuseum van Oudheden Leiden. Dus tur hende ku ta na Leiden ku ke bishitá, nos tambe ta bezig ta hañando un link digital pa tur skolnan na Boneiru tambe pa nan por wak òf pa tur habitantenan tambe na Boneiru ku no por yega alkansá yega Hulanda pa wak si digital. Sí. Esei ta interesante i masha importante. Sí. Nos. Ta sacando un potret di Feliciano ta saca potret di nos awe mainta. Nos ta contento cu e ta hacié. Nos ta keda cu un bonito recuerdo. Sí, thank you. Cuanto, cuanto tempo mas nos por sigui conta cu e lokenan cu boso ta haciendo aki? Awe nos a invita henter pueblo tambe pa bin si nan ke bin last minute ainda na e e voorouderonderzoek e palu di famia. Nos tin dos hende ku a bin for e Centrum voor Familiegeschiedenis speciaal pa e workshop awe. Mitar di dos ta inloop, dos ora nos ta kuminsá. Si bo ke wak pa haña bo palu di famia libremente bin numa. Fui ku bo tambe ta ei huntu Ku e hendenan ku a lanta family Bonairefamily dot com ku tambe ta hopi importante hopi bon dokumentá. Anto otro siman djasabra dieskuater di yüni tambe Entre Pueblo ta invitá pa e workshop di arkeologia e tayer pa bin indiká unda nos mester protehá oi nan tin algu. Anto dia 21 di yüni ta e lastu tayer tambe trobe na biblioteka públiko tambe pa yuda ku haña e palu di famia. Anto en Brasil no no logra alcansa yun di nan no tin mas work tayernan tambe cu ta bin durante di aña. Ok. Lorian mes tin su pali famia caba? Mi mes a busque, mi gusta, madruga ora mi mi gusta haña cos tanto ma mi a hañ'e via e archivo di Suriname, archivo di Hulanda, nan dos, pasobra di tur mi tata su banda sigur ta mas miyon documenta door di un articulo cu un señora a skibi. Mi tata grandi a yega shen aña. Anto e ta ruman di mi opa. Anto e a duna tur e informashon ku mi ta por a sigui buska. Anto rima bai anto el a bisa su ta nos mi tan welo ta militar a mand'é Suriname. Ora a base di esei mi a keda buska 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 anto danki na e digitalisashon di archivonan mi ta por a yega te diesocho 64 na e nasementu di mi tan welo parti tata i parti mama. Parti mama tambe mi a haña ku Hopi trafikashon entre Venezuela ku Boneiru. Ku ta hopi interesante. Esei ta interesante pa mi pasobra mi tabata buska masha masha de parti di tera kora. Anto mi nos a papia un biaha kòrtiku asina aki over di asuntu ei lo mi ke papia un biaha mas ku bo over di bali famia spesialmente di di bo. Feliciano, e horloge musta nuevo horloge. E horloge cuminsa bisa. Si. Adios. Mi tin cu yama boso danki. Dody, Maika, Lorian. Masha masha danki pa boso tempo. Hopi interesante. Masha masha danki pa e invitacion pa laga nos por bin papia den boso programa. No ta prome ni lasto. No, esey lo sigui sigur. Semper. Boso ke mas informacion Yama nos. Libremente. Sí. Anto corda primer di augustus ta dia di tera cora. Natural. Oyente, esaki ta ben cu e siman aki, te otro siman Dios ke. Entrevista cu baluarte.